Зур рәхмәт һәм дә фристайл бәйгеһен бөгөн йомгаклай. Күптәрегеҙгә таныш, күптәрегеҙ менән ныҡ яратылған күп йылдар буйы башҡорт КВНда Өфөнән Нөктә ру. Көл таратабыҙ сәхнәләргә менеп, Эсегеҙ шартлар ул нөктә руға килеп. Кемдер йәшәй көндә миллион күтәреп, Кемдер ишен байҙан ябай ғына Көл таратабыҙ сәхнәләргә менеп, Эсегеҙ шартлар ул нөктә руға килеп. Кемдер һатып ала өр-яңы менеп, Кемдер баҫыуҙаһын юа тотоп бәрей. Ә беҙ нишләп килдек 100 мең нал? Беҙҙең өсөн Фидан терминал. Әгәр ҙә бирмәһәң капитал, беҙҙең берәүебеҙ каннибал. Эх, иң кәрәк саҡта тормай ҙа ҡуя шул. Сәләм! Күпме шат башҡорт ултыра. Ха-ха. Күренеп тора, бер йыл буйы Хәмитовһыҙ йәшәйҙәр. Ура, ура, егеттәр, финал, ура! Беҙ шул тиклем шатбыҙ. 100 мең тиһәк нимә эшләтәбеҙ? Күрәһең, хореографҡа бирәбеҙ. Альгиз! Бая! Сәхнә артында мин нимә тип ҡысҡыра инем? Мин һүҙҙәремде иҫләп тора инем. Мин һиңә шешәкте көлөшкән тип ҡысҡыра инем. Ау, бушта инде. Жюрила күпме хөрмәтле кеше ултыра, һин һыу һибәһең. Нисек инде күпме? Берәү ҙә инде. Азат Низамутдинов. Һуң уның бер премияһы ла юҡ та инде. Нисек инде юҡ? Бар уның премияһы. Бына ул Салават Юлаев исемендәге премия лауреаты эргәһендә ултырған кеше премия лауреаты. Әйе, һин Салават Юлаев исемендәге премия лауреаты эргәһендә ултырһаң, һин Салават Юлаев исемендәге премия лауреаты эргәһендә ултырған кеше премия лауреаты булаһың. Әйе. Дөрөҫ. Салават Юлаев исемендәге премия лауреаты эргәһендә ултырған кеше премия лауреаты тураһында законопроект сыҡҡайны бит. Әйе. Ә мин өҫтәр инем Башҡортостан Республикаһының Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты эргәһендә ултырған кеше дәүләт премия лауреаты. Ҡарағыҙ, көтөп тороғоҙ. Улай булһа, Айҙар Янбухтин кем ул? Айҙар Янбухтин, татар малайы, татар. Салават Юлаев исемендәге А, юҡ ундай премия, юҡ ундай Юҡ ундай премия. премия, юҡ. Ярай, уны әле фигня. Мәфтүхә кисә әйләнеп. Мин башланды ул, егеттәр. Татлар исме урадымдың урта. Ауыҙыңды яп, Әлгиз. Ауырлы булып ҡалған. Етә! Кемдән икән? Кәримдән. Әй, һин ҡайҙан беләң? Егеттәр, нимә эшләйһегеҙ? Һеҙ аптырайһығыҙ инде. Нишләп беҙ бөгөн Илгиз Абдрахмановтың был йырын йырларға булдыҡ тип. Сөнки уйын аҙағында беҙ ҙә уның һымаҡ алтын малай булғыбыҙ килә. Һәм ошо жырлатыла, нөктәне яндыра. Ring the alarm, it's time to rave. Башҡорт теле һаҡлау форумдарын нөктәре шулай итеп күрә. Здравствуйте! Сегодня мы будем говорить о важности сохранения нашего родного башкирского языка. Итак, наша первая лекция называется «Башҡорт теле, асан теле». Вам как удобнее, когда я говорю на русском или на башкирском? Башҡортса. Башҡортса, Башҡортса. башҡортса. Хорошо, чтобы все понимали, буду говорить на русском. Итак, Мөмкинме һорау? Бына башҡорт телендә шундай ҡушма ҡатмарлы ҡушма синтаксик структуралы һөйләмдәр бар, әйеме? Улар бер-береһе менән бына ошолай бәйләүестәр, теркәүестәр һәм башҡа бик күп ярҙамсы һүҙҙәр менән бер-береһе менән тоташып торалар. Һеҙ бына ошо тураһында нимә әйтеп китә алыр инегеҙ? Рәхмәт. Спасибо за обратную связь. Итак, на этот вопрос вам ответит следующий спикер Байрас Азаматов. Һау булығыҙ. Һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ. О, Итак, давайте продолжим нашу лекцию. Оҙон көйҙәр Марсель ағай һымаҡ. Матур булһа ла еңел түгел. Кастинг! Уралым. Уралым. Ха, отҡырыраҡ булыр кәрәк. Күгәреп ятҡан. Уралым. Мин еңдем. Ла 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 ла. Башҡортостан Республикаһы дауаханаға килде. Тук-тук-тук, ишекте асҡын буламы? Хай, булла. Инәңдең әбйәлдәрен улма ҡарап тораһыңмы? Әлшәйҙәремде сисәйнем. Табип, табип, стәрле тамағым ауырта, стәрле баш әйләнә. Нимә эшләргә? Ха, ул эргәгеҙҙә Салауат тәмәке тартҡанғалыр ул. Тап шуға мин шишмәнән һыу эскәйнем. Тәтештәрем һыҙлай башланы. О, тәтешләр бик етди нәмә ул. Ярай, мәсәк үтегеҙ, дыуанға терәгеҙ. Табип, табип, ә мин үлеп, йәнем күгәрсен булып, Раевкаға осмаҫ микән? Минең улай йәш саҡта Архангелде күрге килмәй. Эй, пустәк кенә бит ул. Ҡайғыға батмағыҙ, ял итеп алығыҙ, ана боулингка барып, шаран тәгәрәтеп ҡайтығыҙ. Табип, табип, өҫтәүендә мине эсем яна ул. Ғәфү итегеҙ инде. Ауыр газлылар ҙа һиҙелә. Ой, Аллам. Ярай, мәгеҙ һеҙгә активированный Күмертау. Баҡалы һыуҙы башҡа эсмәгеҙ. Көтөп тороғоҙ әле. Ә һеҙҙең арғаяшығыҙ ҡайҙа булған ул? Арғаяшты бәләкәй саҡта киҫеп ташланылар. Ярай, мәгеҙ һеҙгә кырмыскалипт. Һеҙгә дарыу өсөн биш бүләк. Ярай, илештек, һау булығыҙ. Дарыу ярҙам итмәһә нимә эшләргә? Һуң, мәсетлегә барып, хәйер биреп ҡайтығыҙ. Ярай. Егеттәр, егеттәр, егеттәр. Һәм Әлгиз. Һөйөнсө, һөйөнсө, һөйөнсөгә нимә бирәһегеҙ? Томшоғоңа бирә. Һә, рәхмәт. Ҙур һүҙ. Бына ҡарағыҙ, нимә таптым? Нимә ул? Хәбировтың Талғарға һөйөүе. Ха, унда бит ул бер нимә лә юҡ. Шулай шул. Егеттәр. Егеттәр, егеттәр, беләһегеҙме нимә аяныс? Бына элек башҡорттар Салават Юлаев аҫтында ихтилалдарға күтәрелгәндәр. Ә хәҙер улар Салават Юлаев аҫтында кальян тарталар. Дуҫтар, әйҙәгеҙ шундай булмайыҡ.